bienvenidos a nuestro canal. Bueno, chicos, es hora de irse a dormir de los cachorros y de los bebés de la patrulla canina. Vaya, los bebés parece que ya se han dormido. Sí, están dormiditos. ¿Y Lula? Lula, ¿tú ya te has dormido? Uy, parece que Lula está a punto de caer también. Bueno, chicos, pues nada, que paséis buena noche. Vale, Raider, buenas noches. Buenas noches. Tengo un sueño. Ay, a ver, no me resisto. Voy a ver si Lula está dormidita. A ver. ¡Uy, perdón! ¡Ay, que le he despertado! ¡Ay, perdona, Lula! Yo estoy bien. ¿Tú estás bien? ¡Ay, sí, Marisol! ¿Qué pasa? Estaba a punto de dormirme. Vale, pues nada, me voy a dormir, ¿vale? Bueno, venga, chicos, a dormir. Lula estaba... bueno, que ya está dormida. Venga, a dormir, chicos. Ay, sí, hoy ha sido un día muy largo y muy duro. Antes de tirarlo, reciclarlo. ¿Qué dice Rocky? Uy, me parece que Rocky está hablando en sueños. Venga, a dormir, chicos. Ay, sí, a dormir, a dormir, a dormir, mis cachorros. Na, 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 na. ¿Quién está roncando tanto? Seguro que es Chaysito. Chaysito, no ronques tanto. Pues si yo no estoy roncando, ¿qué quiere? Escayita, ¿qué pasa? Que yo no ronco. Uy, oye, ¿quién ronca tanto, por favor? Que no se puede dormir. Marcelito, despierta, que no nos dejas dormir. ¿Qué pasa? Pues si yo no hago nada. Ay, pues aquí están todos despiertos. Espera, Roquito, ¿qué pasa? ¿Pero quién está roncando tanto? Seguro que es algún papá. A ver, voy a ver si hay alguien aquí roncando. Allá voy. Creo que es mi papi. Papi, despierta. Papi, despierta. ¿Qué pasa? Marcelito, ¿estás bien? Sí, pero es que estás roncando. ¿Quién, yo? No, perdona, yo no estoy roncando, Yo estaba durmiendo de lo más a gustito. Pues perdona. Uy, sí que se oye a alguien roncar, ¿sí? ¿Quién será? ¿Rocky? No, yo estoy bien, ¿qué pasa? Antes de tirarlo, reciclarlo. Siempre dice lo mismo. ¿Qué pasa, chicos? Pues no, él no es, que todavía se oye a alguien roncar. Chicos, ¿qué os pasa? Que no nos dejáis dormir. Uy, parece que no es ningún papá ni ninguna mamá. ¿Qué pasa? Oye, ¿qué ha pasado algo? ¿Está bien, Zumita? Sí, no sé, están todos bien, me parece. ¿Pero quién está roncando? A ver. Uy, aquí ya están todos despiertos. Vaya, parece que es Lula. Sí, y no para de roncar. Lula. Ay, no sé si vamos a pegar ojo en toda la noche. Lula. Papi, ¿qué hago? ¿La despierto? A ver, voy a ir con cuidadito. No, Marcelito, déjala dormir. Ay, no sé, a ver. ¿Quieres decir? Que sí, que ya verás cómo ahora se duerme y no ronca. Vale, pues yo me voy a ir a mi camita. A ver si me deja dormir Lula. Venga, Lula, a dormir. A dormir. Parece que ahora se ha callado. Venga, chicas, a dormir todas. Sí, a dormir.
¿Y qué estaba yo soñando ahora? ¡Hola, guapatos! Oh, sí, se ha dormido, chicos. Venga, vamos a aprovechar. Se ha dormido y no ronca. Venga, a dormir, chicos, a dormir. ¿Y yo qué estaba soñando? Soy siempre dispuesto y alerta y... ¡Shh! Venga, va, que a ver que ahora que Lula no ronca, a ver si ahora no podemos dormir. Ay, perdona, Marshall. A dormir, a dormir. ¿Qué ha pasado? ¿Quién estaba roncando? ¡Ay! ¡Alguien me ha despertado! ¡Ay! Voy a ver si puedo volver a dormir. Esta patrulla no me deja dormir. Oh, ¿qué es ese ruido? No me lo puedo creer. Está otra vez roncando. ¡Ay! Sky, calla, que estás roncando. ¿Qué? Que no, que ver, es que yo no soy. Un momento. Oh, vaya, es Lula otra vez. ¡Qué bien he dormido! ¡Ay! Voy a despertar a los cachorros. Chicos, patrulla canín. ¡Uy! ¿Pero ya estáis todos despiertos? ¡Oh! ¡Pero bueno! ¿Y aquí también? ¡Oh, vaya! Lula, ¿qué tal has dormido? Hola, Ryder. Yo he dormido muy bien. Me parece que todos hemos dormido muy bien, ¿verdad? Nosotros no hemos pegado ojo, Ryder. ¿Y eso? Es que Lula no ha parado de roncar. ¡Oh, vaya! Nosotros nos hemos puesto aquí en su camita y estábamos jugando. ¿A que sí, Lula? Oh, mira. Y ahora bosteza. Pero si tú has dormido un montón. Bueno, amiguitos, esperamos que os haya gustado el vídeo de hoy. Si es así, darle un like. Y no olvidéis suscribiros y compartir con todos vuestros amigos. Y ahora os voy a hacer una preguntita. ¿Sabríais decirme la primera vez que estaba roncando Lula quién de todos de los bebés de la patrulla canina se ha despertado primero? ¿Lo sabéis? Pues venga, dejádnoslo en comentarios, que nos encanta. ¡Vamos, chicos! Yo, Ryder, que yo me la sé. Lo habéis hecho bien. Todo es genial. En Vaya Aventura todos a Todos a jugar, Patrulla canina. Patrulla canina. Nos vemos en la próxima aventura. ¡Hasta luego!